constat ex auro ita. Aurum inest in clavo. Ergo est clava, clavis, clava, parva et aurea. Est nomen fabulae. Et haec quoque est fabula Grimmiana. Fabula Grimmiana. Itaque erat rex David citharista aut erat instrumentum differente? Alia? Alia instrumentum. In antiquitus an quid? Rex David. Oh, ita, David erat citharista quoque. Sed non erat cithara. Oh, ita. Sed erat aliquid simile. Ita fortasse. It's like the harp, right? Ita. It's the same word. Cithara. Ita. Ergo. Cithara. Ego nescio, fortasse 10 chordae, hae sunt chordae, ita, chordae. Et erant 10 chordae, nisi fallor, et ita cecinit chordis suis in cithara. Cithara vel fortasse lyra quoque, sed utrumque verbum exstat. Ita, ergo David ipse erat citharista, ita, antiquitus. Fortasse melior quam citharista noster Johnny Cash. Ita. Ita. Melior erat. Ita. Bene. Ergo, hoc est nomen fabulae, Clavis parva et aurea. Fuit ōlim puer. Erat puer, non adolescens. Qui non erat mortuus. Ita, non? Non erat mortuus. Erat puer. Fortasse 10 annos natus erat, 12 annos. 10, 12 annos natus erat. Adolescens? Non erat adolescens, ita, sed puer, ita. Nondum adolescens. 10 vel 12 annos natus erat. Erat puer. Ad modum puer. Id est omnino puer. Ita, non adolescens, non infans, ita. Et puer, ut semper in his fabulis, erat pauper. Omnes pueri sunt pauperes, omnes puellae et omnes viri et mulieres sunt pauperes. Puer erat pauper. Saepe quoque mortui sunt. Sed nolli sollicitare. Parentes. Saepe parentes quoque mortui sunt. Ergo nullam pecuniam habuit, nullam pecuniam. Et habitavit in silva, habitavit in silva, non in domo magna, ita. Habitavit in tugurio. Tugurium est domus minima, non habet multum spatium, et non bene facta est talis domus. Tugurium est, et potest fortasse, potest ruina esse. Like a hut. Fragilis est, ita, tugurium. A hut. Ita est. Habitavit in silva, in magna silva, et cum matre et patre, ergo parentes non mortui erant, ita ut in aliis fabulis. Donec erunt. Ita. Habitavit cum matre et cum patre, ergo erat puero pater et mater, et pater et mater erant. Morientur. Pater et mater nullam pecuniam habuerunt, ergo habitaverunt in domo non magna, sed in tugurio. Omnes habitaverunt in tugurio minimo, in silva. Et hiems erat. Est fortasse mensis Ianuarius, forsitan mensis December, forsitan mensis Februarius, ita. Erat hiems, illo tempore anni, hiems est mensis December, mensis Ianuarius, mensis Februarius, mensis Martius, ita. Non mensis Iunius, mense Iunio calor est, nonne? Mense Aprili quoque tepor est, ita. Sed hiems erat. Ergo frigus erat. Frigus erat, non calor, sed frigus. Maximum frigus erat. Maximum frigus. Maximum frigus erat. Frigus erat et foris, extra tugurium, et in tugurio erat frigus. In tugurio, intus, et foris. Foris est extra domum, extra aedificium, foris. Intus non. Intus est contrarium. Et puer exibat ex tugurio, exibat. Id est non exiit, sed exibat. Illo tempore exibat. Exibat de tugurio. Cur? Hiems erat, maximum frigus erat. Exibat et quaerebat lignum. Quaerebat lignum. Ecce. Lignum quaerebat. Ut aedificabet ignem fortasse. Ita, voluit facere ignem. Ecce, hoc est lignum, et vos meministis fortasse, lignum est, tale est lignum, et lignum est materia. Haec materia, ex qua ostium fit, est lignum. Haec sella quoque, materia in hac sella est lignum, et in mensa, ita, plus or minus, non bonino, ita, non est bonum lignum in hac mensa, sed hic est bonum lignum, ita. Ergo, quaerebat lignum, et non solum magnum lignum, sed fortasse ramos. Quoque, hic est ramus. Ramus est quasi brachium in arbore. Hic est ramus. Ergo quaerebat ligna et fortasse parvos ramos, quaerebat lignum. Nam voluit lignum colligere. Colligere est tollere hic, tollere illic, tollere illic, et conferre omnia in unum locum, colligere. Voluit colligere lignum. Voluit colligere lignum et tum domum referre. Referre lignum domum. Et voluit ignem facere. Ignem facere in domo. Hic est ignis. Voluit ignem facere, et sibi voluit ignem facere, et parentibus suis, matri et patri, et voluit se calefacere ad ignem, nonne? Se calefacere. Ergo, nam frigus erat, maximum frigus, voluit se calefacere. Oh. Quia nonne dolor est, est dolor maximus, si frigus est, et in digitis, in naso, in auribus, est dolor. Oh, voluit se calefacere. Ad ignem. Ita. Caro? Nonne, mea culpa. Numquid ponet manum in igne sicut mucuius fecit. Ita, non, ante rex Etruscianum. Non immisit manum suam in ignem, ita. Non. Quia periculosum est, ita. Fortasse, non necesse erat, ita. Fortasse vult esse mucium. Fortasse. Hoc ego non credo, ita, sed, ita, non acit fabula, sed bona fabula est. He probably didn't know who he was, though. Ita. Voluit se calefacere ad ignem. Itaque exibat e tugurio et quaerebat lignum. Maximo frigus erat et, ecce, in terra humi erat nix, erat nix, nix cadebat de caelo, nix. Non pluvia, non pluit, sed ninguit multum. Tempus praeteritum, multum ninguit. Et nix erat per totum terram. Ita. Nix erat, erat nix in terra, et nix erat alta. Ita. Fortasse non unam unciam, haec est uncia, plus quam minus, non duas uncias, non, sed fortasse 5 uncias, 12 uncias, erat nix alta, alta erat. Alta, ita. Non brevis, sed alta. Nix erat alta in terra. Nix alta erat. Maximum frigus et alta, alta, alta nix in terra. Itaque habebat traam. Quid est traam? A sleigh. Est vehiculum ad nivem. Non est vehiculum, est traa. Haec est traa. Et puer trahebat traam post se. Non habuit magnum plaustrum, nam alta nix erat, sed habebat traam. Et trahebat traam post se per altam, altam nivem. Traam trahebat. Et per altam nivem ambulabat, ambulabat per altam, altam nivem. Per nivem. Ergo nix et nivem sunt idem. Per nivem. Nix erat alta et per nivem ambulabat, per nivem, per altam nivem. Nix et nivem sunt idem. Ergo ambulabat per altam, altam nivem. Et quaesivit, et quaesivit, et quaesivit lignum. Quaesivit lignum. Invenit lignum? Expectate, ego dicam. Ita. Invenit paulum ligni, paulum, non multum. Paulum ligni. Ramum invenit. Et posuit in traa, posuit in traa sua. Invenit paulum ligni. Posuit in traa. Tum quaesivit plus. Est plus ligni quam unus ramus? Quaesivit et quaesivit et quaesivit. Et tandem invenit plus. Haec erat magnus ramus. Plus ligni invenit. Paulo plus. Plus ligni invenit. Posuit plus ligni latraa, et tum iterum quaesivit. Est plus ligni? Voluit ignem magnum facere pro se et pro parentibus. Et invenit plus. Expectate, ego dicam. Quaesivit, quaesivit, quaesivit lignum. Tum invenit paulo, paulo plus, paulo plus, non multo plus, sed paulo plus. Et posuit in traa, et iam habuit multum. Multum lignum in traa sua. Multum lignum, non iam paucum. Sed frigus erat, maximum frigus. Et ecce puer, ecce puer alget. Quid est alget? Alget. Id est digiti algent. Oh. Et nasus alget. Id est sensit, puer potuit sentire frigus in digitis suis, in auribus suis, in naso suo, et dolor erat. Oh, alget, multum alget, id est sensit frigus, et dolor erat. Multum alget, et tremebat. Brrr. Puer tremebat, nam multum, multum algebat. Digiti algebant, nasus algebat. Itaque voluit ignem facere in media silva, non in domo, sed hic, in media silva voluit ignem facere. Non autem ibi domo. Voluit ignem nunc. Nunc vult ignem. Non expectavit, non potuit expectare, donec domum rediret. Voluit ignem facere, non intus, in tugurio, sed foris. Voluit ignem facere sibi. Foris voluit se calefacere. Sub caelo, nonne, sub caelo. Ipse voluit se calefacere ad ignem. Sed frigus erat, et alta nix erat. Itaque ita posuit genua et eradit omnem nivem. Eradit, id est. Non potest facere ignem in nive, necesse est facere ignem in terra ipsa. Ergo eradit omnem nivem, et dum nivem eradebat, ecce. Foedit. Eradebat. Omnem ignem, omnem nivem, et voluit ignem facere in terra. Et ecce, eradit omnem nivem, haec est nix. Ergo eradit nivem, huc et illuc, et dum nivem eradebat de terra, eradebat, et iam terra nuda erat, non erat nix in terra, eradebat omnem nivem, et dum nivem eradebat, cum nivem eradebat, invenit aliquid in terra. Quid invenit? Quid erat in terra? Nescio. Expectate, ego dicam. Nescio. Ego dicam. Invenit parvam. Nescio quid invenit. Et auream clavem. Erat parva et aurea clavis in terra. Sub alta nive fuerat, sed eradit omnem nivem et invenit parvam et auream clavem. Ecce clavis, dixit sibi. Ecce clavis erat. Parva, parva clavis. Ecce clavis in Tum clavem sustulit, tenuit in manu sua, et aspexit, et mirabatur clavem. Tum rogavit se, si est clavis, si est clavis, sunt claustra quoque? Sunt claustra? Ecce. Clavis est instrumentum ad aperiendum. Si volumus aperire ostium, habemus clavem, est instrumentum ad aperiendum. Sed si clavis est, sunt claustra quoque? Haec sunt claustra. Ecce, in hoc ostio sunt claustra. Haec sunt claustra. Tu potes serrare, et tu potes reserrare. Ego volo certus scire. Possumus. Haec sunt claustra. Claustra sunt. In ostio claustra sunt hic. Si clavis est, sunt claustra quoque? Puer rogat. Qui scit? Ego nescio, tu scis? Sergius nescit, ego nescio. Carolus nescit, tu scis? De quo? Qui scit an claustra sint quoque? Qui scit? Magister. Ita? Nescio. Tu nescis? Ego nescio. Qui scit? Nescio, nescio quid in inventus sit. Mea culpa. Et ego nescio an claustra sint quoque. Audiamus reliquam fabulam. Itaque, et puer nescit quoque. Ergo fodit in terra. Fodit. Quid est fodere? Digging. Eradit terram quoque. Ita. Ergo iam fodit in terra. Fodit, et fodit, et fodit. Sed difficile erat. Erat difficile fodere, nam maximum frigor erat, et erat nix in terra, et erat glacies quoque. Glacies est nix quae est omnino gelata, est durissima. Glacies est in aqua, exempli gratia. Si tu bibis aquam, saepe in aqua ipsa est glacies. Haec est glacies. Erat nix in terra, umi erat nix, et glacies erat, et terra ipsa erat dura, erat durissima, nam hiems erat. Ergo difficile erat, sed fodit et fodit et aliquid invenit in terra? Spectate, ego dico. Fodit et fodit et fodit et tandem aliquid invenit. Erat sub terra erat arca. Arca covenanta. Covenanta. Non est. Neque est arca Noe, sed erat arca, erat cista ex ligno facta. Covenanti. Erat arca. In terra, sub terra erat arca. Invenit arcam. Hem! Arca est! Inquit puer sibi. Tum puer inter se, intra se, non dixit, non magna voce dixit, sed intra se cogitavit: Quid est in arca? Est aliquid in arca? Est aliquid pretiosum? Est aurum in arca? Est pecunia? Aliquid pretiosum? Fortasse ossa. Fortasse Ossa sunt, sed non cogitavite ossa. Ossa moritur. Aliquid pretiosum, quod habet magnum pretium, vel carum. Quid est carum? Carum est quoque pretiosum. Nam pecunia est fortasse cara tibi, quia non habes multum, et quoque parentes et sorores et fratres sunt cari tibi. Tu amas fratres et sorores, sunt cari tibi. Ergo carum significat habet magnum pretium, est pretiosum, et tu amas quoque. Pertinet ad pretium et ad amorem, ad caritatem inter sorores et fratres et parentes et filios. Est fortasse aliquid carum hoc in arca, porro dixit sibi, porro est quoque tumultum, porro dixit sibi, dixit sibi, non dixit alteri, num haec clavis congrua est? Id est, apta est ad arcam? Ad claustra in arca? Num clavis ipsa congrua est arcae? Num clavis congrua est arcae aperiendae? Inquit sibi. Tum quaesivit claustra, num erant claustra in arca? Et quaesivit, et quaesivit, et quaesivit claustra. Vertit arcam huc et illuc, vertit, et quaesivit, et quaesivit, et difficile erat, nam tenebrae erant. Quid sunt, quae sunt tenebrae? Ecce, iam sunt tenebrae hoc in oratorio. Tenebrae sunt, si non est lux, tenebrae sunt. Iam tenebrae sunt. Non magnae tenebrae, non obscurae tenebrae, sed tenebrae. Tenebrae erant. Tenebrae factae sunt, nulla lux, non multum lucis. Tenebrae erant. Ergo difficile erat, ergo vertit arcam et vertit et invenit claustra in arca. Expectate, ego dicam. Ego dicam, ego narrabo reliquam fabulam. Vertit arcam huc et illuc, quaesivit claustra et tandem invenit claustra. In arca, invenit claustra. Erant claustra in arca. Claustra autem parva erant, non magna. Et ille, puer, voluit immittere clavem. Id est inserere. Voluit immittere clavem in claustra. Voluit immittere parvam clavem in claustra. Tum immisit clavem. Ecce, clavis congrua erat claustris. Congrua erat. Id est, claustra ceperunt clavem. Et clavis immissa est in claustra. Clavis, id est, clavis convenit. Congrua erat, convenit. Convenit. Iam autem nox venit. Nox. Erat tota nox. Nox facta est, tenebrae erant. Et quid de igne? Nonne voluit ignem facere? Id est, iam habet arcam et clavem, ille autem clavem vertit. Clavem semel vertit. Et phantasma. Et claustra, ecce, audite, strepuerunt. Clic. Strepuerunt. Id est, erat magnus sonus. Clic. Strepuerunt. Non erat silentium, sed vertit clavem in claustris et strepuerunt. Audivit hunc strepitum, audivit crepitum quoque, claustra crepuerunt. Crepuerunt. Crepuit, id est, si tu audis, fortasse. Claves meae crepuerunt, tu audivisti crepitum. Erat crepitus. Erat crepitus, crepitus. Strepuerunt. Strepitus erat. Est nomen et verbum temporale. Crepitus erat. Crepitus erat. Et puer audivit. Clavem vertit semel, id est una vice, et tum bis vertit. Et strepitus erat iterum. Ergo semel, una vice,